Итекүнүнен күндү сакас ренолохтоохторон көөх экранынан радионан истер баржоммут. Титим чагар чебдик бери үлетин сагалыр, эгиннин бирге бола келлибит мынытаатчы Индира Сафронова, режиссердер Николай Слепцов айдын, уанна Мария Новгородова. Чебдик бириге бедин сахсын билдерин курдук. Үрүн халаттак аанялар бүткереннер үлөлөрүн камнастырын туунан кепсиллер, ипсиллер. Онуттон бу бүгүнкү күнгө биги бирибит эми олус үчүгөй болун, эги бары интригерген истиякыт көрөкүттен эренебин. Ол курдук бу неделяга эренгенолог күнөбелетенден бу ымырт УЗИ, КТ, рентген туғынан кепси келлілер. Өріспілікетегі 2 нөмірдәк сухал медицинскай өңін оңырор кейін лучевой диагностика кейінін салаячы Дыгын Александрович Попов, онна рентген аделене хебелесея Михаил Михайлович Попов. Үтекінінен. Үтекінінен. Ялжыттарым, отон бу час устадын тохары кепсияхтары, ипсияхтары, онотон бука ден сәрген истергетігер айтыларда ғайпаллақытына, икіс түхмәктен айтылары қаяндағаны ылық бұтшеп, бастан кепсетіні істен ембарангыт айтыларгытын берәрін. Жеттон беге бу лучевой диагностика, бу МРТ, КТ, рентген туғынан же бүгін сихили бартын білеқпит. Беге етон қас білді кеге бу туғынан төшедік білбәпіп болабы. Тораттан рестер болақпычы жонтон. Тон білігін бір астарттан істер бідемия олог бу анал халаячылардан істер бідемия атын болар бола. Же бастан Дыгын Александрович бу бен кейін туғынан кепсәрі. Бастан кейінін туғынан. Бастаранттан өтөкүнден күндү истечилер, көрөчүлөр. Би кимит РБ2 республиканская была 2 номерда сугал. Кинин структурное подразделение та болот. Мен кимер үс отделение кирер. Ола бетер рентген отделение та с кабинетами КТ и МРТ. Ультразвуковая диагностика отделение та онна отделение рентген хирургических методов диагностики и лечения кирер. А там бияка офсая штаб под сюсю бакелях, ол үс отделение, хамы лухан отделение вот рентгеновское отделение болар, он на ардас хүлбағыс барас бүледер. А тут бес рентген лаборант, он на онча младше медицинский персонал лир. Беге лебеттен сыл Сылы бұға, хүрбәті үтчасы өлебет қас күнайы. Онына балға өтер керерер хирургический профиль, травматологический профиль, терапевтический профиль. Онына әте сүрек инфаркт миокарда көрдік, нарушение кровообращения. Сүрек кені онына ме екені болыр, үз өлебет. Бүдені таққа, бұ үрінген ардыңалыра айлы бұттыра, сүй соту чағыл болы. Тогда агасюс, тогда без лака бастанерлы бута. И намного бы кемня билигин, бу лучевой диагностика улавитер бу МРТ-КТ рентген УЗИ үңілдерінен первой линия тұраннар, бу билина андайдуга постановление правильного диагноза от методов. Вот бу методтар бутын где-то 15 бірген күрдік точный болар, боларгар көмілігір. Шер. Онтон чогона бу кинге эң каңгытын бу халаячы бул күнү. Бийце кимит китенче баллака арылыбыта. Ол не делата, онтон реструктуризация болбута. Энно бириңин эту холтун оролу эти кабитон ябута. Ол хандык. Сүрдән хулханны уруска хагламыда. Врастырга. Особенно мно о чулан така кытыга болар. Давайте хана билим чисто билдер болу, билер китте болу. Коронавирус, пневмония болу, дана эти самые чувствительные, специфичные кыты болар поражения на көрге. Ол кемге түрге холстук реструктуризация ону кунадай болу бұда. Он бұ кетенче хүлбе хыл бітегіндеке кембеті халы бұда. Мен онна урководитель анам бұдым. Ана бұдтыра. Шеп, сейлі сөк әпсет яқпет. Жәрі Михаил Михайлович, ән рентген отделениетін салай ачыда олар болан жи? Бу отделениағар қайдақ үлелі хит жаға дейхіқ? Топ, еге рентген отделение болан қасты кабинеттардақ. Бастығы кабинет болан әді обшы рентген служба.
эми тох круглые сутки лидер экстренная служба. Вон на хастана кете үч кете аппарат бар биха. Икке марта аппарат бар. Вот вон тох эти кетелер былах нами экстренная служба ларбет. Эми тох тава кайта хастарда кюнюскари тюнери тюнери лидер туралар. Вот те планы пока эмир плановая служба курдук болар. Вот он на волана тох биге брастар бы тоже эти объединения бобуны кандидат уже универсальный был нарегляр уже был и кагалыгер кабинет там кабинет ну кагалыгер джандиев курдук ага эти тох это наемы мартаны баратаны им смежная профессия была хтради он аричара конечно вартылах да он гимбир гимби биги изначально бары тох врач рентгенолог тем было вот он джинген баратан бидер бицалай бы бунан шуге тох бунан практичный был он тахар то на билет тут на ми бунан тох какие альбомы были ре истере бунан шуе вот он на волана то биги вот тох кете полана в основном экстренная служба эти инсульторы которые хэп нейрохирургические травмы лары то стулы ры гематомы лары кровоизлияние лары ген хэп шуйду көрер мрты волана конечно эти ишемический инсульт именно кене тут бунан чувствительны именно вот в раннем развитии ген вот он то он на тох вредность тут не это хам эти узига тох то вредность хо хэп рентгенга конечно определенный тох эти рентгеновские излучения бар оголом было бери дюха надо эти урок аппаратор будет аналоговый был докторти он на вождь излучение это будет альбеха это блингенге аппаратор бары цифровой дар уже манек тох встроенный протокол бар низкодозного облучения один олеген был на тох будет агаях лучевой нагрузки на лдар вот а мартан был на антенне хана алох тох таны вредная хох, огаман болан кини метода алых атын болан болан кини лучевой тугу тут какая-то напряженное магнитное поле тут тара и антон халтан болан кини противопоказания то уже арыча уларен атын болар кинянга болан эти то шурахэ мейге инарахэнэ маны ким план турорлар бэттэди он таком был, уже противопоказания было. Ведь его сюрахар искусственный электрокардиостимулятор, день труба была, кей мартал хатам барбат. Но ни в коем случае чугага гохта. Тохтан халан хэб. Вот, он на горох эти сюрахтар гайд тимири инпартей струр была че. Он там был, нами тох... исходя из случаев, да. Эргопротестер. Да, эргопротестер, ага, материалом корюха береха надо. Обычная медицинская сталь была на барбат. Ольга мама была на эти урод барта, и кита хинчалах, и протестер барта эргетлер, хэп, удар была на барстой сталь. Ольга мама была на, и кита хинчалах, он салах, кандит там протокол рейдади. Он по стандарту была на уже так называемые амагнитные материалы дембарбатера. Благородные металлы, титан, никель, кобальт, хром. У многих материалах он был протез был, она уже относительное противоказание было уже по жизненным показаниям оруха хэп. Он это конгуленер? Конгуленер, ага. Она обёк по аки хэй, тачи меха бир тис пар, меха ки тис пар, меха олор да холуат тудин. Ага як бир ки үш тис пар была ух мэхэн дэвэд. Эбэ тис тэртэнде? Да, ага, хэмит тэмир был дэвэд. Отча, она кас тис пар лана холуаты? О, оно костистенным был бата, хэп. По жизненным показаниям барта да была оно уроха, хэп. Предполагаемый риск, предполагаемая польза дим бар. Оно улох надо было оно хэмбир ура было быть. Хэп, хэн было оно экстренное дим улар было, хэ? Чулан кайдак кэлэлэрэй? Бэхэ было оно, отон бурсой дэгэ дэдэхэ, любой ке тахаджатру ноқтан қалын цэп. Бэтэн дэдэбэгэ дэбэхэн цэп. Чисто барта... Скорая на галерею на работу. Скорая на ким скорая на ким бейте. Кимера ты мора биолинер, кимера ты мора бастан хана парар, кимера наир. Ол дюндер бартан скорая галер. Скорая галат тане биека хразо билери этельдер хразо. Компьютер бтер барта на и специальная программа нам парар. Ман гхл нан подсыда тургенник тен галер. Надо сич бирин бахары Канада ян. Ол на калят тане хразо. Катега халдар, холобр инсулилан кордоха. Катега халдар. Кахан каябатын тугун бартын устанып жигинимандылар. Касчаанан болбутун. Бу касчаанан утиятан каябутду. Хасадда турун рэмбиске каябутду. Ким ону көрбүтүн. Ким ха фиксированнай болуктах. Тойды хайты барты специальный протоколлар. Энтен хүрдах. Дэхэ түргендік барты барарыттан оңғыларыттан. Үстдах улхан сүрін тутуллах. Тоғай дақа кихи бу эмиске хаджан улхан тымыр берінен қалы. Онкада тромполын хэп. Ол тромб кирен мейгер бар тымыр бөлем бізді ишемический инсульт халанына.
Ол институт халамыда барда определенный тайминнах беремелях тек көп. Бе олданы қолы бұртты өтчасы ехінен кирилчиджиджибыт кейіні түргенлік неврологический барастыр көрінінір балынан ағалдар бардын. Ердағы шөйдік. Ол бағынан ағын бұттырғанды бе қателдар. Бұке еқа маннык терапия анынын өп. Давайте маннык катемитадынан ұрыққа. Маннылан перфузиян ұрыққа. Маннылан тұмырын барытын акрашвайдан көріққа. Қадан бөлімбетін бағарары. Оннық болар бұлдағына, оннық кемге ола бе разы бартын орын беребеді. Хүрбе мүйтегер оңырды бұд. Отут мүйтегер ұжы заключение бәлі. Оны абыш бе бірі чугас-чугас сомоғылған үлер бұлақ бітті. Оны бір астыр бәлдер хараз саправаждайдан кәрелдер, оны көрін тұралдар бардын. О, бұ ваннық-маннық сегменіне тұрон болыр орабид. Аха, бұ кейі бір еметінен хөпті бәр, бірін сұрушына операция остулығыр ұлық бұдынады, деп күрттік. Онтон бір емете бачықы ясты, бұ кейі кені тұронбады арыджаргерді, қаята әбетер ұлғын қорық тұмыр бөлінмәтек бұлдағына, бұ кейіне бірін давайте, бөлі консервативный методынан ол тұронбадын әменен растворяйдыққа, ден тактикан құлбұр бұхаралыр, бұрсты дүкеттіққа. Сюзки жертебе көрдік. Рсцидан хайдалдар, олады приемный покойка. Сюзки холовыр кирер инсульдан. Эбетер хайан дебет көрдік. Онтан, он ағыта атын туга болдағына тоқ. Опсай. Опсай ден тоқ бар дытыпыларын. Тоқ бар травма. Эти үйдеттен оқта. Онық мандық оқылдар үлбақтар. Олының түрме бачты улғаның арасы онық болар. Сюзден тақа кейгі. Атак, неделя абиға. Ортутнун 600-чүкө исследование болор. Аңарда скытыга. Антан УЗИ бүтүн улан көрдү кана УЗИ-ни УЗИ болдуганы первый линиями постоянно бар. Любой ИЭ-дибитке, любой тухаябытке, ИТБ-дибитке бартын УЗИ аарч. Бастыкы күн келет тагына разы. Регистрациялама УЗИ исключает основные заболевания. Олин УЗИ өсөл бахты кайып. Эндегенен бихиға где-то УЗИ бит тосы үсім болар, Сөп. Сөданы кәпсеті әқпет. Білген қырықай ұтықылға соқты болға бар әқпет. Үйтыларғыдың бер әрін бігеніннен берге болын. Стәйтшілер бет, күндіс стәйтшілер бет, көрәтшілер бет, өсетігі литейстің әғарды ұлқұрдық ұмырты қытыр үнген туғынан бігеге кәпсеті олар обуд. Бігеға Дығын Александрович Попов, онна Михаил Михайлович Попов ғылжетті олар оларым. Жәр өтті кәпсеті бетін салғыққа бұ өпсенің түліпен барды? Әй, түліпен бары бет көрсе бет. Алло. Алло. Алло, дарабаларын, үйтекінне. Үйтекінне. Матататтанта дейік бұд. Маннық өмірдің әте түәрі болағына қатшылақ ке. Ондан қатшылақ оққа бардақына олық ошырадың ағауын өрбайы кетеғағын. Үйді қаддақ бұға қайырегер маннық байтылды оларан бұд бұйы өмірдіңе бұл деревінеттен барар жоңнар. Готоманды качылағы дені итабын бастық бақылғым әп. Онына екіз бақылғым әйінген олақтан итабын. Бүгі ел кабит табыт бөкі жағы жұмлару әйінген әйінгенге әдебу кабит кәніттен күхер де күхер балуға аттақына бапшы әдегі айы күхер де күхер ете. Кеге туаға ете ұшы бой туға түхе бір етместі ағы онына кеге. Қасты түзіқті ағай, онына еңгенге осынан түн ағай кетіп үлкілескеніне тұлақ барды дейін. Үйті бұн кей қасты, құлғы қасты түзіқті ағай дейін. Бағы боларын. Жабы ұстан бұ қарчылақ туынан әтілер? Әді қарчылақ туынан әттіққа мен жүгінен әнекі ұлған специалист бұдақ бұн болады. Бей болға өт болдағының қолбұр. Үксі бәйтігер экстрені служба өлілер әп. Антон кәнеке білген бұлдағына, бұл мәңіна бар олы қайдығы барын ер. Білген сүйі ғырыта болдың, сүйі ғырыта болдың, ісі ғырыта болдың, төбе ғырыта болдың. Үксі ұмырттыға көп көр әдіңдер. Тойтаққа ұмыртты
точно у нас специфичный халухан. Вот так и не хэпка корор. Хэпка корон дальше, когда хэмтири, шуйдик этом берер. Эй, мандык булдана, мандык на утепи курдук. Это булдана, просто уйдик этака. Это булдана, бу бидинги кемге, бу умарты кэльбита ахай хыл булдади. Тэхүт бетер хыл булда. Бияха холобур джукускага бастыгым рэкетэн чалта халлаха инту буду. Эху, тогон төс лахады буду, но олох мэлтох умарталар да булдади. Дикка хэп, просто уйдик этака. Онтан, ол кэннеттен те хайди олох. Он не километр на барн стади, бьет не километр на барне ойонер, олен хамит от барта калани хеллер, барта вирах виратен хеллер, и нигнан бринги кемген умртатухи уже лорух куртук. Бринги. Барастар туме полдан калеллер, тебе урита мандикла, мандикла, харазу бастатан туран, кухаган тугара мандик джанга, искенду тухту так вот не скучай, дехтар надо волади. Какие кейки тебе урита располн хеп, он волан холобр умртахам еще декадра. Первый метод. Mm-hmm. Первый, самый лучший, последний метод, те кое-как даже. Вот я была на... Олун ка ымыртым была на душу населения девкундук былар. Бедин дааны тоген механавар ымырты ахая хоғыс былах. Mm-hmm. Но бұл бейлені бидайы кемдерге бұл 5-6 ғылы егер mm-hmm. поликлиникалар айы ымыртылар тұрған егелдер. Mm-hmm. Эти поликлиникаларға механавар барта босқа болықтақ. Барта территориальный фондынан төлендер қатшылақ mm-hmm. болықтақ. Олен бидин кенники о дальше хайдан мрты луски нергер туран истегнае механавар эти өңөлөр более доступный болуктара. Бидин үксе чаганайдар ди. Чаганайдар үрен тукарчылак болду. Чаганайдар качылак болдур. Ито чаганайдарга билген албакки хижер болгон кенерге даже учар так чыккан. А так механавар бидин ол хайдан яр олен номно бу туран хектар мрта параттары. Барда шой болор булана. И чоно учарат тагыя оно басқа да болан ехтах. Сеп. Яқап. Антан ити херинген кавитавы чоно бу осы туберкулистах чоно вредность индетлерче. Так, кэджи, конечно, каракай рентгенологический хембер тох, эти рентген луч облучение хембер дозировка лалдар, он джинген барын бар, хэ. Олга мабала она пожизненным показанием кенелер хембер лечеще брастар каста дана тюрехтарын хэп. А так было она именно ковид тут не так было она тингнен кине протокол дахтар. Мне меня кунаял он батар хембер кинилер. Оно на 5-й, на 10-й девять курду горонор. Ого мама по показаниям опять таки это винхеп. И сатурация таки сорона насыщение тут что она хембер кинилер когда горо обе горохтар хана да барахтар его. Только горохтар надо было понимание то латар лапат. Мин ол эмтерин улартанлар. Концентрация там дозировка на ларда, а он хембер, когда контролу хана, когда корюхане, хембер он катера кордере. Ол туберкулез это хана ми рентген он на то катере, а там метод. Я обрубил бетье. Хохан, ага. Хембер хамит, тенге тутен хамит специфичный хамит, что сильно хембер ол алора работал. Хе, бахарда вот, тюльпин бар корсебит, алло. Ожа уран кеспетче тулыбата балах. Ага, тох тох сен бу аппараттары каякка ди? Колбара эти уруккута улак мөлтөк аппараттар булла жабат тажи. Онтон билген улак саңалар. Ага. Онтон саңалар ден кини курдатты көрөрөгин ден үшөй болор деп бир кайда айтты. Ага, барта тулукта хаб билген хайди баран истеген ая. Урку холобур, даже телефондар холон көрдө хунай ублахаттар дей. Онто бир кечатар кечан гамма мощностьтер улатан жердеп көрдүк. Онун же көрдү бу рентген этинен көрдө хуна. Урку дозировкалар эти бастан арылыудын кенне общелук болмой дерди. Ол кенттен эти даже рентгени айбыт холобур жандар бэти лучхой ирынын жылдары дей. Ага, он кулхан күчтак дозировкаларга да. Онто бу булана 30 хүлбесларда күстәк хуже үле хагаламды. Анда үтүге бара тигер. Тойда кабредность так эбиттен билинде аде барды. Лучше бой гыры. Онды бу то есть радиация курдук. Якап. Аны улланы билин келен булланы тох бөйдө бар, норматив бөйдө бар. Эти нормативтер барын тутудан колбор ки 2-3 миллизиверттен эрбе хылга ылыктак ден. Онтон билин дарши бул бардылар. Эти кыты арылы бутын кене якап. Кыты булдана эренгендер арыча эрбе дозана кыйр. Тойда хакени эренген курдук бидде карц курдук төрөм биз пакка кени видео курдук төрөр. Төгөрүчө эргиде жан төрөр. 360 градусна олени де бивардын 3D курдук көрө битте оңорун. Олун көрө битер хим бир облучение
Альбах полар ханда такая нахана. Фылгиден холобур бар. Фылгиден это бильный патрай. Это урод обязательная процедура. Блин, фылги бида фылги. Чем бить чисто бары ах так пат. Блин да, он ну патрай. Ага, блин да, он ну. И холобур барстой кунга джангален фылга лахан тот такан. Я хакаты тюхер тохта оруна хох чакап надо то хох он. Эн гаджер был ханити кабит кемир особенно интересный был чивда. То это ханити кабит нрк тох тох чакап гаркан хвасыры. Бирки үскүн манды кете, он тун бир сал тускүн тост болур ян калар, он калар кыты один ден этелдер теги. Хүбө бис, хүбө бир генар кыркый поражение тыңар, он то үскүн болун барын бирен алтон болалар. Он көчөп чү харазу тактика лечение болур, эмтер болур ян калар да. Дальше бар ниякка, он эти кытыды кытылар кайдан келдер, бастыгы кытылар мылган дозу билинги кытылар кып кыркый дозалакта эринген түспүк курдук практически болур. Эндике ынырктах Лухан компаниялар, Филипстер, Сименстер, Ташибалар, Кэнондар, бары бәйбәйдерін күті көріқті әлдер, олған концерндар, оны кенлер по всем мире кейдеровиеті бастықы месте атырар. Оны бұланы тем болу бе, ну, излучениялақ метендердің әдер, нар ол туынан то көтілдар. Олен бірін кенлер разработка бәдерді ақтар, қайдақ кінан дозыны түйерен баран үшгейдік. Изображениялар тағырар кіні экспертного качества олымды күрді қайылар. Оны білін үрдіғақ тұқтыр деме искусственный интеллект машинное обучение денір керенір әлдер. Әйбәтер әнмөлттіқ дозаның қоғандық тақы изображениені искусственный интеллектіне өттіп сағындарын баран полностью восстановигіні қайып даже. Көп кіргей дозанан деп күрдік. Онтан үмірті түнетті қатет, бітімітті ұрыт мөлттіқ аппараттыр дед. Әйтілер, үмірті болғана бұрсудық әтті қана әті магнит. Магнитка, келер дақа оны радиочастотны, пөспен дақына кеге егер бар ухам сыр, ядарылғы. Нахандерінді қай бапын. Оны кеге-кеге клеткада бұр кен арычатын насыщения, атын водородынан, тыңа кен атын, мұқ кен атын дебет. Ол кене разницаларынан әр көрірді. Бастан бұла тұрбыт тоқтар напряженность магнитного поля по Тесла ағылыр. Тесланан ақтақына болдағына нонхылай үсейін Теслалақтыр тұрбыттыр бастан. Онтан білеген білінге кәмінге қалбұр бігеға нонхылай үс Теслағанын дойдуға осынында тұтты баттыр. Онтан бігеға бапше білеген хамы кіркі апарапыт балтара Теслалақ. Урут нонхылай үс Тесла қабілін бап біргілай без Тесла. Онна бігеға бұл республикаға қоғыты қосы бір үс Теслалақ тұрар. Үс Теслалақтен олық шөйді көрір дегіп, кені чувствительный, оны специфичный, оны разрешающий способна улхан в разы болар и кто улхан болар. Все плохо аппаратен то на нрк была, а живот облиген кардик танул, а я ялар бары-бары табар была ади, бата. Ага, антон, бу аппараты кирорки ги, онна диагностирки, а ты на тон ду ебитер бирду. Кирорден лата. А то аппараты нам бирю тюхереджанда балар, бата. Анан тюхереджандар. Қобыры ұмыртты деққады. Аға, сы тұр олар деме түйірі жөнді балдар жаға. Онтон диагнағын тағаран көрір жөн. Қобыры ренгенге. Бен структура тұр бұл аны мандық. Лаборантен бар. Ренген лаборант. Ренген лаборантен болар. Теген бір осы ретін медперсонал туға туға. Дальнейшие то тох сайды табалар болады. Вот сестринское обучение материалдар, онтан эмби рентген лаборанты үйренерлер. Ол кенде там болады уже үлелян керен барлар. Кем КТ, МРТ рентгенге. Ол болады кенде ғырыға көрсер регистрируйдур, онна укладка дем болар. Он укладкалыр, ғырыға, допустим, тох рентгенге болады череп, определенный мемондық тох анатомическая топографическая укладка дем бар. Он тох а так это ГМРТ было на сканирование этим было, она была она уже разметка уранья уже программа тан талан, то есть к ней уже тох уран регистрация ламбран данные киллерамбран интерфейс у ханга барт английский дивулар был наде, он коррентурен антурен направительный диагноз коррентурен айбуки хенсульдск все это ханада ямбран программа тан талан уже тох исследование набирали пакет данных, он пакет данных уже исследование уже беги, а когда брать торга, беги была она уже рентгенолог полагать, хем химбер бары, беги уже интерпретация ланка, рендер шифровка ланки нам работать. Мне кто хотел не бегать, ала эти это просто это кто куда дака, эти килдраман тын тынума один бараде, тын тынума хам сама один, эти лаборант улета барда, эти кенеттен эти снимок г уже проявка ланки нам
уже браслета. Браслета только расшифровка. Он на чинчен кореган болар булади. Кадник тух болун себин. Патология не исключает, да, не выкурдык. Он на брас булана хлобор бий хлобор рентген брас диагноз трурбат. Диагноз лечащий брас трурар. Без заключения горем беребить. Олен, блин, короб гютим было вымыртык дыма. Данное заключение не является диагнозом, потому что должно дополнительно интерпретироваться с лечащим врачом. Олен колобор бит тюспипи, когда он говорит, что это невролог котельдер. Он есть невролог, который раздевает. Все, ага, дядя. Ага, махтал. Кюндис тэчэрбит, кюндикарэ тэчэрбит, бихигнин бирге болун, эриен ыйтар немергит, отутикки 11-16, отутикки 00-16. Күндіз тәчірбіт, көрі өтчірбіт, жолық қыржықтаңы бігеманына ұмырты, өзі қыты рентген тұғналық барытын қарықпытынан қайдақ кепсилерін алық көрі ұлыру бұд. Сөйе білген салғы болағына тұқсын етек қоғы Колаборация билигин бигини устужоннар, терапевттер, ин көрөлдөр себеп эбелер хелер. Аны саңа школаны бүтөрөр хылжыр оголор иген. Аны те медицина эгетигер үрөлү кирен багалак жон билигин эбек боллагы. Аны тан багар бу бирини көрөдү, истеди олорон бу иде туунан кадар бу идага үрөлү бар кабе биттен кемер ханага ылдар бута болу. Онан же бу иде лучевой диагностика деген болар болабыт та. Аха, бу анна кайдак үлели келеллери, кирелери. То амастан токой доханада. Хеп түбеерду мене бодох то ден тема токой данка дохана. Эти аскола кемингер уже токой доханада. Хеп. Оно була на профориентация ден эддеттен бар ханада. То ден ген үрене салам баран уже кенеке токой дава кена эй бе мене бода хавиттен береме хөтербек кена оны хайдақталыға хаве оға имен оға төттен хаңлықына да оны өте осколат бұл корака бұдан оғытып доступна хэп то дейтінгі болағана оскола уже оны суын берес класқа веріне хыртақтарына олары ете бейеға мединститутка еще бай малы медицинская академия дем бар оны әрдеттен Бирха хэп, во-первых, подготовка была рембир. Хэп, о ЕГЭ, имбарта, барар, профильные предметы, курьер, вон на практика на халдар. Олар курьерли, сайнга, туттен, мене бота хавиту, все были репинду один. Он тон, и кэхал юэрэ нам баран, мене, хин интригэнэ вид, тухар атабдахан кирам бардана, уже миды судутка, уже экзамен, ЕГЭ тан тутрама миды судутка кирэр. Сэп, халгы капсэ тэх патары тэлюпэн барю. Алло? Алло? Здорово, ба? Вопрос так. Ага, и тере? Мигин была на апреле, га, кавитава, кендевитера, он на кадагоштутера. Он на жуята, будем, антан августа, га, опять кавитава, кендевитера. Он на мел, каталавутера. Он на меня девин хасана, так когда я хотел, чтобы он стал сидеть, а он на углох, так, кендевитера, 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 апрель, август. Эти туга концентрация там я навар туга опсай лбыт облучение это на улоханох кейха туга джайхух тах то это когда блинги хлопар брабалар ран это мука бланкар дохан допустимо эти миллизиверты на аларди доза лаганган эти итин кета опасные дозы тан улох чуть бенен тугур каркай деп куртук он хлопар эн каркай дика джанг бухалтан Хлопот уште тут ты когда ты уйдешь, как тогас так ходи безапределенно это ничего страшного не было. Сеп, WhatsApp, ага, сэр, уйрах туна салгедера. Он там был на митинг суду какие-либо, он на алтагал уйренелдер, хэп. Хэп, ок, не там был на урод интернатура дим было, это хэп, блин, уже ординатура был лади. Как уже ординатура вернел, именно рентгенология не специальная, хэн.
Лингвинологов специально уже битрам барн уже легко не даганы, им бир обязательно тематическое совершенство на барханада. То КТГЭ, МРТГЭ, он на вол тематическое совершенство на ухан короткого барна на Арбуланде, Москва, Санкт-Петербург, Казань, Курдук. Он там обыкан кандидат даганы, им бир постоянно юрне хенджиханада. Юрдетине хенджам. Обязательно, то кто какая-то, потому что тора хамир вот ковид кэлли хамагыр кэлли деви курдук хэб. Он на бихи альбаго кэрэвит, оли хэн альбаго билих тэхбэд. Хэм бир онлук барадан биле кэр хэджи ханада. Постоянно вэрэнэ ханада. Сэп, чэрэм. Тюльпён кэлли, мақтал. Алло, здравствуйте. Дараба, ха. Электростимулятор да, кэй, амыртына, кахан даны барбатту. Эвидар бонна кэтэгэр хэджи хтахпэнду. Электростимулятор, к сожалению, МРТГ абсолютное противопоказание. Вообще чугаева. МРТГ. Ох, именно МРТГ чугаева. То есть, когда МРТГ дан электростимулятор, то кто халын хэб. А ветер сбой игнан кином, к сыгрылян кином барар. Он ног джанорга, к сожалению, от тох МРТ барбат, а тын метод тут тохтора надо. КТ, рентген. УЗИ. УЗИ, ага. Все, вчера тохче битере. Титановый имплант на ке гыты түйен сөп то сегер конструкция турар шуруптар искусственный тоноостак кергеним билген кайдак туруктаган билекпин барыбын эшей бите 5 жыл болду дептир. Атан бәте хорибу титановый дептир. Титановый шуруптар импланттар туру болуптарына куттамакады кытыгыда мыртыгыда түйер. Э түйерлер да. Мыртыгыда түйен. Кытыгы нахал бахты түстө кана раковый клетки хогунарар ден ол оннугар тогы мыртыгыда түйербеттер дептир. Ине токчен. Категория убедин оттуден друг преимущество лах. Тогда хана МРТ халгана хатан корбет, хлоп бас простой дукет така, он танки ги тынгата барда халган. Тына дер була халганна тына дер ги тынгата барда халган, он у олох хаях МРТ уну кара дебетен водороднан. Инде гана кыты аңарда соғы тохмедат. Именно тыңыны көрірге. Онны өссі бір тугаден кытын әме бұрстой ренген күрдік, хамы шөйдік ұңғығы көрір. Ұңғығы егер әме бейбілер бі күрдік ұғығы, кені маңық цәліне бетон күрдік, олейін ұмырты хатан ұңғығы көрбәт. Олейін әте ұлған разницалақтыр. Онды көбітчек, әлжіға. Екі метод бәй бәдерін дапалнайдыйлар. Онды көбіт. Кемірі қандықыра ұрыға шөй, екіге бола қандықыра атынға шөге. Түлін оныға еллар болы әде. Токуйданды күрдіққа. Түліпен бар. Алло. Алло. Алло, өте күні. Дараба. Мен атым Эдуард Куличкенден. Бұл түгі тарғында. Өнкет, ірінгенге перелом бұдақай тресінен барытын көдірімен сөйп атты. Аха, көдірімен сөйп. Оны бұлағана, өте, өнік күнлерге, кейі бұлан түйен баран бағарап бұлағана, ұмыртығы бұқатмай күнлерге қанна түйен сөйп. Құлатмайдар ең бары кем келер, әбәтті дежуіне оқ оны. Өнік бұл Бұлхан Республикаға бір хатя бұ дежуіне ұмырты тоға қолы. Әте, құлабыр, олық бұрсөді бәрді қай Эти хлопорки и сейчас хулдан тюрбат. Перелом бар, болон хэп. Бар, болон хэп. Эрингенга тюхан баста. Эринген любой нормальный, то есть костер перелому тюхерер. Костер перелом, ден, это большой дикет такада. Это перелом, но это большой перелом, где надо лангету налаживать. Лангет лаха гипс или ханада болар. Он таки көп көрген метр трещина дұр қатан көрбет. Он нор күті көрмен хэп. Хэп да. Он тан бұлдана, ымыртын бұлдана, энеке чувствительный. То это хана любой травма болла даны, любой манекечей болла даны, разы иен қабылдан тақа ханен барды. Оңоқ әме ровно онды күрдік реакциялыр. Әме оңоқ еге барды отек болын көстер. Есе даже қолабор ұмыртығы тен түйен, қолабор да, күрі тосту бар болын әп. Ұмырты болдан ол тостуыны линиетін көрбет таған әме. Просто әтеге отек бар әбді. Отек бар әбді, ол ата практически бәді ағын сөп, деп күрдік, бұрсуды күрдадыққа. Хәтте. Есте кеге жик кемеуа сухал кемеуа на дер баба перинген почти 100 бүрген көтүрөр. Жака. Сеп кырдыктаны олох бу ота барытын бир инек аналлах болганнар ымырты узе кыты ден бар болар буллага ди. Аха. Онтон ти угук тастыбутун көрөргө буллагына ымырты дедим батта да жаны. Ок. Кыты дединде. Бырстой Умохло бар атахумо валар дити угун мохтар ханым бир иди тугох эти
рентген. Рентген, бахарлы. Бұрыстой классический рентген бахарған. Ол кенеттен құлабыр позвоночник тостағына бар болын. Позвоночник тостағыныр мен бастан классический рентген орылдыр. Онда дәлдер, тұй бүке елбек батас туылаға бет, хорқылыр әрге болын әбе бітте, деп күрттік. Ол ұндық құлабыр кендер стадия астраты, вот этого перелома, билектерін бар бақтарына үміртігі дейін түйіктірін әп. Үмірті бұллағына отеогының көрір реакцияны еменіне. Оқ тостудың мұбаққа ата ол қампырбудың кәніне, аджамбудың кәніне кене реакцияны көрір. Ол реакцияны көрін, он может предположить примерно бұқаған бұдыра мойыз кәбетін деп күрттік әдіққа. Оты де басқы ғыняға дем болы батты жи. Кажи, вас кенега канна тиеко хабу. Яка тиеко хабту индекс ухал тугара буллана? Я ветер хохту. О, бие омерто буллана экстрано дилевет. Бие балы ветер хайут. А, ага. Балы хату нанде чо на? Бие ка трампун бар. Лабор. Бие ка трампун бар. Кенега кургосу точно мюлю дистер. Кургосу чекла ма эрингелинан хайр. Ана буллана брас керар бие та хлабор. Бұл кейі манкаты ғаджыр, атауы рентгенге явны хуғ, хуғыны бұды болдыр, ехін кене құлабыр. Біраз көрін тұқыдан осевой нагрузка бар, симптомнар балдар перелом кенір. Гынан бұран рентгенге көсті бәді, рентген негативны деніп. Онына кене ғаразы бәдін тұқыдан мән болғаны перелом бар дегені бұн, гынан бұр рентгенге көсті бәдін хөп, онына бәді ғаразы әме аныр. Достаточно мені бар, күттала оқ болынып. Именно күргісуточный мұрты бары құлығыр. Оты бұл оқ саңа аппараттарға күрдігеті біле веретіңіз көхаған жайыда ағаяқ тен болы батты жи. Оныттон бігі бұл істейтшер біт, көрәшер біт өйді оқтарын нада, ол сылғы иккеті қытығайын түстімден ға долғы баттарын күрдік күні. Оныттон іті рентген хирург денді тромба біле тоғын тұғынан марын кепсеқ кепсетек бітте. Бұйықа рентген хирургический методтар отделениелерісі бар. Рентген хирургический методтар ден әте ұлық высший пилотаж хирургия болыр. Тойта қа кенелер бұлдана кеге тымырдарынан керелдер. Кеге тымырдарынан керен жандар оны бұл операция ұмырылдар. Әте басыдан тұрын бірін жандар ұжо білелдері ол әте аневризма дейінде бар болар дей. Чекап жетек бұдара. Бүтігік түйімек біт қалым. Күнді істәйтшер біт, көрәтшер біт олық болғын олырын істе көрелері болықта қыттен әріне бен бағыр ұйдылақ болық қытына. Оты текке 11-16, оты текке 00-16. Бүтігік түйімегін қаяндағын істәрін онына көрәрін. Чебдик берин, бүтігік түймәк бит, бігіқа Дығын Александрович, онна Михаил Михайлович кәрен ұлжытты олыр олылыр. Жәрі доғыттор, мандық түліпен барыр ба, көрсі бітірі. Алло. Алло. Алло, дұрабаларым. Дұраба. Ұйыт. Бұл мен Анабырттан ағырығы. Анабырттан, аға. Онна олар маны ба құрыстақын. Кытыгы да мұртығы да түйектерін сәтті бар. Қаятағын әзірі? Иңері түттен бұлағына әте әмешуе, конечно, мұртыты көрдірер. Тұрген кытығы бұлағына ұңғы шөйді көрер, ота иңері кытығы қуанына шөйді қатан көрбет, дегеріншен елақ. Еті мәқ кытқанына разрешені ден түкілді атақына ұмырты әтті бұдан шөйді көстері мұртығы. Өтчоны? Мұртығы түйінді. Разрыв связок, менисков, мышц, оны бардың шөйті кені көрдірі. То есть, сүйек ұңғықтан тұтлықтақ, ол ұңғық тостудың әрінген әбдір кітігі шөйті көрір. Оныттан бұлданы, оннағы связочный аппараттен болар. Оны бардың байыр аппараты, сізді бардың ұмырты шөйті көрір. Сухожилиялары, связкелері, бүтчіндері, менескелері. Сөп. Өте де бұл рентген хирургическай тоғаттың көп сәсіптен жаға жолық керендер, тұмырдарынан керендер дедінде. Тұмырдарынан керендер манипуляциялары, операциялары ғылы оңырылдыр. Берген бұл ана құлбар бейәделеңе өтігер ағамай сүрін тоқ бүттен регионалын сосудистый центр бар болан бейіға әңгіне арасы ұлыстырттан, бардыттан, инфаркта жөндіру, подозрениялар жөндіру бейхағылалдыр. Сподиомым ұсты,
сформированием кузуб сади в курдук, ол инфарктор календар, инфаркт ян балдана, миокард ян, барусто это такая тумор, хюрех тумором бюлене хене, хюрека иккер тумор бар, ол он тон бидтре бюлене хане инфаркт ускур, инфаркт, ага, инфаркт булан тромб булан хаб, эбедер атеросклероз булан хаб, ишемическая болезнь сердца ячлер, ага, ол тух инфаркт тедер, ол он таркел бидтре гане бие рентген хирургтар бидлалдар, там ми барта беременен, антан операционный столгалы золотой чаанын туғананынар. Харазы операционный столга бар болықта. Он мен кәләттірін күтті сан авиация болын, тоқ болын, харазы тілдір. Бүгін мұны сан авиация кәләнер. Сәп, әйденні операционный зал ұжы үлбет өт жас білім тұрғанлар. Кәлілер даны звонок, позвонку сразу каталканы, харазы приемниктен ұлбытынан, анализтерін ұлбытырынан тоқай. Тиен кәрәлдер операционный залға. Ол операционный залға де керендер. Амастан катетерінен керендер. Хүріқ тұмыр тиелдер. Ол хүріқ тұмырын тиені қырасқылан көрелдер. Қырасқылан көрін, онына шөй байдық қаланғаны мұны ұйтын барын мұны қырауы сері көстін кәдір. Ол қырауы сері көстін кәлбені кәне тәлдер. Дәм бұ әндің тұқтаға біт. Екігінің көрелдер, тұғының көрелдер. Бұ кені хендері біттен. Ол да ол кәнеттен бұлдағына атын туғының керендер тұңыры кеңетен берілдер. Аны ол кеңетен барын әсі стенд тұрылдыр. Ол стенд тұрылдыр керен барындыр стендтен сетке күттік ағылдар темір каркас күрдік. Ол сеткалар білін сыкарстының покрытием әме ол ұқайдан ер. Некоторы стенды даже есі биоразлагай, мүй хоқ болан қалылдыр тұңыдыр кеңетен барын тақан баралдыр. Оны ғылабыр эффект на столе может быть такой. Онтон телефон бар да? Ага, көрсөбүт. Алло. Алло, дараба? Дараба, дараба. Истебит, айтыгын. Мен улана тебен контузевам кеге буддук. Кеге бутай икке касыл болла. Аны ымыртыга түштапкене точно диагнозы туруру хоте хиндо жени тарны. Ага. Контузел бүкірдік маңды чүгірар ебеді, төбеді. Мені бұл ана бастадан тұран невролог Браска тия жеқанады. Невролог. Невролог Браска. Оны кені бұл краткая, краткий анамнез, история хомер. Қағыңыттан халттан, тоқтан халттан төбеді, контузел мүкірді ханам мүкірді. Ол не тұғыра нагрузка барады, тұғыра травма барады, бардың хебәстен күрір. Он кроме бран, чао хорошо, он как умртега брать надо ведь не дедер. Умртега тем брангат хлопур. Един раз лох тебе не а то патология я кахири тихнчанам бар. Он как альбах тохтан умрты, конечно, орола хам ухан бар. А когда смерт не нарекорка, какие вот травмы, контузия ломутен, умрты корр, хлопур контузия бар была она. Сәпаттын, әйелуақ қыржық тағаны бұл ұмыртыға, өзіға, әрінгенге күтіға жону құрдатты көрігіздер жон бұл ақытшы. Онында маңық жаны едіқпін бағар бұн. Ча арғы ихер, әлбақтар кейер дек қағып. Оныңыздан, ча арғы ихер кейіне қаяқ әдек қағып. Арғы ихер кейі, кейіне бұл органларын құрдатты көрігі білдер дуа. Олары, конечно, бар. О, аха, қайдақ болары қолары. Бұ кеге, әлбәқ іспәтіне, хемір бандық іскер ғамыр болаған дейін. Онтын, о, бұ барақсан ере бетеген дейін. Оны мейтеттен біләған дұу, бұрыттан бөріттен біләған. Бұрыттан дағаны, мейтеттен дағаны сразу көстер. Вот мейіне тәңнәң ұлықандық премьеру. Мей тұқ әлбәқті, әрке, конечно, субырқынан әлі пространстаты бандық әршір әсеңден керім барар, жолышқа система төмен олатын керім барды, атрофиялар, мейті күчәң кенін керім барар. Ота бір болғаны тоқ. Обычны бір болғаны тоқ нормалі кеге, еще кеге, дұрыбы кеге кені болғаны тоқ. Еще бай қырғай бай ровны крайда, жүйіне бейір, структураты бейір болар. Анатомическая тоқтара дөлкетен барта сахараненный болар. Ота ол күске әр кеге кені болғаны тоқ.
Кыргызга хокпай тек мен бу гристек протоколлар яр, жүнөлөр яр, те ток структурата диффузный перестройкалар, узелланалар. Антан ол узел на һәр бәт аны вообще да аны улар яна ракта булган тахын. Мм. Элбахты һәр кейде аны тагыста. Кайтак. Аа. Антан ха. Нәдиләгә җене таган дип әйтер олоқ улу иһә җене таган дип әйтә калыбыр. Кайтактыры. Аа. Или ки орган атара торды. Вопрос немножко краеугольный. Долго мы на самом деле кратык тест тахана изменения на самом деле уже гимбергаунер. Амбастан көстөккә клетка хиңәт көтәләр. Он там был, она эти беги короли тканевой уровень уже на последней стадии. Да, уже где вот он лапанаха под конец бить до костей. И ты бар, ага, он эти стерегом потом. Все. Ты любим барче, бедек ты не, ты любим лягка. Алло. Алло. Здорово. Здорово. У лапы чурага мертвилар до денег тарва. Все. То у лапы чурах, конечно. Умертыга мен көстөрүн көстөрүп, алгана бабыл аны тох более доступный доктор способ тарбалар. Эти тох узи эхо кагадин. Кардиомегалин еще дю көстөр. Кэти кэтыга бабыл аны тыңаны көтөрүлөр бабыл аны сердестен хим бир көстөр. Ата умерты сердце ден барын бардаганы, он туган нага тох узкой специализированный. Это инфаркты неопределённые, амилоидозы, инраганы опухольдар, исканнар, миксомалар деген. Именно он доктор РХБ, а так именно, чтобы у лапыцюра мартана кардиан, это немножко нецелесообразно. Себанны бияка. Дыгын Александровичка, онна Михаил Михайловичка, улахан мақтал, наға чуды кепсен-епсен сырда таргыдыгар дей биттерсе. Ага, онна бұл. Ага, так. Тоқ чебеттері дыра болырын, мен кардиост тумлятор дақтар мартана натынғы қандыққа адамматыны итаргымыдым. Ага, дей биттер. Невролога кордурин надо, функциональное состояние болон хэп. Эти давление ларьягар, сезон, погода ларьягар, атмосферное давление хэмбера, джахэмбрагар, дебе резко континентальное тухлоровте. Он даст давление интервью. Ага, мы ну были бы былыт каляна, кихай сезона кихи кирере, былыха кирере сразу бидлере. Атмосферно чувствительны кимолата. Сөйіп, онтон бұллағына бұ, аға, олыс әдір оғылар мақталы еқа дебіттер сөйіп, аға, тұ әдір дебіккедер күрдік, бәйіғіт қантын хажаргатын әпеді ғайып бітті. Ким қантын түрдікті ғайыпті, сен бір саға кейді бәйі-бәйтін білеқті ақ бұллаға де? Мен бітайды қатыра бітім, мәң қағасқа. Кабы, а то жонга то халыт кнам баран бирет түнен ғархан болар боллага де. Аха, эн тохчаны гына идиген. Мен идаган. А то. Он се салаячтыгын болар хем бир эпитнестек. Аха, сеп. Онотон син бир оттон үрөн калаттак бу анылар бут иделер хем бир ғархан иде болар боллага де. А то ғархан эпитнес болар де. Эпитнес эн төнен хэпке заключение уриан олонтон прямой хэвэстэх. Кихи хайдах эмтэнэн тэкара, он хайдах болара. Буквы баккын, кая баккын, мандык параних дэх тэв күрдэм. Это өнрэк тух билини тэрибуйдур. Билини упуты көрүйні вирэгэ тэрибуйдур тэка хэп. Антон бу халая чекене улланы өсө бийтэн. Ол үлэн үрдэнэн. Отчётан организационный вопростар. Техникаға тие, чисто бардығыр, деп күрдік болыр. Сөйіп, Антон, Михаил? Антон, ну-ка, мен сөйбілігімін аға. Тоқ, біраз өттөттен болуана, ұлхан бері мен, первый очередь, ұлханы петнаш, той ерген, қайдыған әтіргеттен, сұйық әтіргеттен, не дай бог, конечно. Тоқ, лечеше біраз көкім өлігі аған.
Эм кэдэ пикэн онук соччонан бихит сөпкө табана табит хоччонан эми гыра хабын шой боллади. Вот это мына сайлайчы тутан эми онук ха. Ток беребит мүктөн шуга хатат тон эхиги бу бараз жон болор кеп быхытынан истечерге көрөчөргө багана агат кылгыздык. Тон истечерге көрөчөргө чеген болун, чепдик болун. Ылжыман дека профилактическое исследование дары профосмотр куттары хлая аадин анализ дары УЗИ исследования дары профосмотр куттарга барадин. Он это та главное здоровье было ади вот здоровье здоровье от этого было здоровье от этого было надо а чё она рентгенга салахсан тюхок потом надо это тюхок потом фылга вот это фылга не обязательно диспансеризация обязательно барыха надо он на тюрден бегенца стан уже дальше бабычонар Әлбеқауыстың хембердіу, күтіп бәккәді диспансеризация барықтыры нады. Сөп, мақтал бүгінгі күнге кәлен ғылжытта бұқ күтігар, бұл істәйтшер бүт, күрәйтшер бүт, олыс әлбаға біл біттірі, стебіттірі бұл оден әрәйден бүтін. Чә, сақам сірін жонан, жоллақ болың, жоннақ болың, олық ғылжымаң, онына біхіге долғымудың күтті әдетім, сақа ражадың күтті өрейдін, берге олар күтігар, анығызғы береге, көрсе қадері. Thank you.